Padre Manuel husu ba profesór sira atu sai edukadór no modelu di'ak ba labarik no foin-sa'e sira. Iha misa abertura ba anu letivu 2026 iha Igreja Katedrál Dioseze Baucau, amu selebrante Padre Manuel Ximenes husu ba maknorin sira atu sai ema ne'ebé edukadór no modelu ne'ebé di'ak ba labarik no foin-sa'e sira iha prosesu aprendizajen. Padre Manuel hatutan edukasaun nu'udar viajen ida esperansa nian, lia-loos no fraternidade nian, tanba ne'e husu ba estudante sira atu sai protagonista ativu, la'ós sai ema ne'ebé kriminozu, no husu mós ba profesór sira atu sai kompañeiru ba siénsia nian ne'ebé haburas hodi harii futuru ne'ebé justu no dame iha Timor-Leste. Ha'u-nia mensajen mak hanesan ohin ha'u dehan ba sira iha misa, tenke mestre, mestra sira-ne'e tenke sai inan-aman, sai belun ba labarik no foin-sa'e sira, tuir sistema Dom Bosco nian. Ne'ebé sira-nia prezensa ne'e importante tebes iha labarik sira-nia leet. Atu nune'e labarik sira labele halo sala. Labarik sira-ne'e ita labele fó sala ba sira katak sira-ne'e mak halo problema, lae. Sira-ne'e tanba presiza ita-nia akompañamentu. Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa hateten, objetivu misa abertura ne'e atu husu bensaun hodi akompaña prosesu aprendizajen durante iha tinan 2026. Diretór ne'e hatutan planu prosesu aprendizajen ba tinan ne'e, parte servisu edukasaun halo reforma kurríkulu hodi implementa iha kada eskola. Ita koloka no ita iha reforma kurrikulares ne'e, ita to'o ona iha sétimu anu nian, no profesór sira ne'ebé iha ona formasaun, sira bele implementa prosesu ida-ne'e. Ne'ebé hanesan ha'u dehan, ita planu, ita sei kontinua atu rezolve problema ida profesores nian, ida problema infraestrutura, problema bee moos, problema ba formasaun, problema ba akompañamentu ba iha promosaun ba ensinu aprendizajen nian, hanesan liuliu iha pedagojia, ita nafatin servisu para atu halo nu'usá para kompleta i di'ak liután iha futuru mai. Partisipa misa abertura anu letivu 2026 mai husi estudante pré-eskolár to'o ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál, inklui inan-aman no profesór sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.